Welcome to Upikelela podcast engqindilili. Igama nguLuvuyo, isename nguNciki, ichoms zami nabanthandayo bandibiza uVovo, abanye bandibiza uVimesh, abanye bathi VO squared. Namhlanje we've got a special guest apha. Umntu ke ozimamela indaba. Uzawuyazi into yoba ngabana we've got someone that has been in the force for a very long time, but something yenzekileyo recently where ungene kwi-post enkulu. Siphethe apha funeka ngixhathise ke ndingabhudi. Siphethe Eastern Cape Provincial Commissioner Lieutenant General Vuyisile Nqatha. Ndibambile? Ayibambile. General, welcome. Thank you. Ndiyavuya mani bulapha. Okay. Yes, abantu bethu yeyabo le podcast. Okay. So, xana kusenzeka izinto kwabantu babo bayadimanda. Badimanda ba uzasixela uba yenzeke nini futhi le post ungene kuyo. Okay. Ukwenzeka kwalonto kwakugcwele ke ezindabeni. Manje kuvela kusithini. Hey, I would get inboxes, I would get a WhatsApp. You must bring Payana uVuyisile belapha. Umuntu wethu kaloku umuntu wethu makaze kupikelela. Yeah. So it is true idemand yabahlali siyenzile and nawe siyabulela ngebusiness schedule sakho. Into ba ukwazi usifaka kancinci usithi nje ba busy and not chance, but at least I'd love to come. Thank you so much. Groti, someone say General Groti ke it's a bye ke thina apha. Kakuyibize ngokwakho. How do you pronounce okanye uyibiza ngokwakho wena le position ukuyo? Okay, Provincial Commissioner of the Eastern Cape. All right. Yeah, Lieutenant General Vuyisile Nqatha. All right. Yeah. Hayi, ndiyabulela ba ivele from kuwe. I know it's fine. Yes. Ikwenye izinto bemanje ndizicinga apha evekini. Ndimane ndicinga xa ndimane ndithetha nawe nangoku bendi-around abantu. Hey, unobuza bane-challenge. Yazi actors, if umuntu ku-generations, abe ngukarabo phaa ku-generations, estratweni wonke umuntu uthi karabo. Yeah. Aqul noma ndingukhoni, you know, that's my name, igama lami ndingukhoni mna. Ndiya-acta phaya. And then ngoku abantu for years abazinto nge-force, like apha kwi-uniform, abazazi ranks, abazinto. Then bazakwazi umuntu oyi-one, mhlawumbi kuzoba popular ubhekicele. Yeah. For a long time, ubhekicele. Asazi neposition yakhe. Yeah. Ba upho, whether uyi-minister, whether uyintoni, but bazawumazi. Clear igame ngoku recently, I think this year or the past 2 years, someone has been popular. Emaphepheni ezindabeni uGeneral Mkhwanazi ngoku abantu beningathandi manje xa introduce abathi abantu nawo umkhwanazi wethu ingathi ngoku na uzoba nagama umuntu uza kubiza ngathi yipost ele kaMkhwanazi, but ke it's their only way for them to understand no, that is true. The position. But siyacela bahlali ayisungumkhwanazi, but it's just that they are in hold a similar post. No, inshallah. Yeah. As umuntu wethu wasebhayi, we want that one yoba nangu general ngokwethu. Mabaqhela igama lakho. Yeah, mabayazi ngugeneral. Yes. Okay. Andingomkhwanazi. Yes. Yeah. Yes. Ibin stress, I don't know ngakuwe. Ibin stress manje ngekho ndikude into ba bizana igama abantu bosidubalazi igama lakhe, you know? Yeah. You see kweliqala apha ngakum ke because ndixelwa qho even like social media i-comments and abanye abantu bazawuthi we don't know ezinye generals, the only generals siyazi uMkhwanazi. And it does not really bother me. Okay. Yeah, ngohlobo lokubana ndiyavuya xana likhona ipolisa abantu abanayo confidence kulo, because that is what we want as a subs. Okay. And then we'll take it from there. Bana izindoni ezazenzayo uGeneral Mkhwanazi ezinobangela bana abantu babenalo ithemba kuthi we are not in competition. Yes. And ke akusokwazi ke ukulwa ke nendlela abantu abacinga ngayo, because abanye abantu bacinga kancinci mfutshane ingqondo yabo. Yes. abanye bayenzela nesigezo. Oh. Yeah, so ke xana ukule ku space ndikuso ngoku, yeah, you tend to accept ezinye izinto, you just turn a blind eye without taking iliso lakho ebholeni, because into funeka siyenze thina funeka sisebenze ngozimisela ngokwenyaniso
sibe nokwazi ukubuyisa ithemba ebantwini bakuthi. So xa kuthina ngomkhwanazi, you are fine. Alright. No matter how much and what they are saying about him, yeah, xa kuthethwa kakuhle ngaye kumane kuthiwe naku umkhwanazi wethu. No, it doesn't bother me. Ke no thanks. Hayi ndiyavuya siyibamba leyo. Mamela ke ngoku apha general eBhayi. Because ke abantu bayaclaim. Inyani le bozela lapha eBhayi? Ndazalwa lapha. Aso. Ndazalwa eBhayi kwaZakhele. Ngo-1972. 18 kaJulayi. Tyhini noMandela. So xana uMandela ibirthday yakhe nami ndenze eyam. But you know, I've never really enjoyed that birthday because soloko ndikwi-programs. Yeah. So ndiqwalasela late xa sendigodukile ndidini nodima le ngane namhlanje ilamini. Yes, of which ke ndiyayithanda kakhulu nto le. Ndazalwa apha ekhaya kwaZakhele. Okay. Ndawoni phaya eShiselwa ngaseBhoxongo. Okay. Yeah. All right. Sekhaya phaya and ndiyalithanda ikhaya lam. Okay. Yeah, andinqabanga kakhulu pha. Oh. Yes. Okay. So abantu abaninzi ke bayandazi as well. And abantu abaninzi bandazi uGerman. NgoGerman? Yeah. Oh, besendile kuthiwa ukhona kuJudu. Ewe, ndandikhona kuJudu. Oh, ubundawoni ngeyiphi clubs bokuza? Sase club yethu thina. Okay. Shizen. Okay. And look, ndingumuntu oqala ubethe Springbok. I was a sensei. Tyhini. Yeah, ndine black belt ejudweni. Uqala kwethu kumatcha ke ngoku. Alright. Nabamhlophe neSpringboks. And our first tournament ndaparticipate kuyo. Ndabethe enye intwana pha isoyikwa gqithi arrogant yakwa-De Klerk. Tyhini. Yabona usendiseni abaninzi ke besolo bendikhumbuza ngaloo nto kanye. Usondise yamazi sondisa kamdala. Ndiyamasastrena sonke. Yasikhula sonke ke kwijudweni. Yeah. Mna ke yabona apha eNobathana. So apha eNobathana umuntu obemkhulwana kum nguMavusi Tsewu oMiko. So besisehla thina sisiya pha eDaku. Okay. Kwakuse ngeyiphi esakujeru kanina nani bale ipha says okanye yayile iseDaku but eDaku ayijukuka. Intoni? No, eDaku ayijukuka kanene. Sakhumbula ayijukuka eDaku. So besisiya eDaku ndimncinci ke ngokumna. Then siphinde siye ndaphinda ndaya nasesays pha ngaseThamsanqa. Okay. Yeah, ingathi sakujeru. Yeah. So yes. Oh, wakuwaye ejudweni? Hey nakhe naqoba phana xa ke bendimane ndikhapha mandiyutukutuku. Bandikhula ngayo. No ndiyayazi math. No, ndandicoaching. Ne? Yeah, ndandicoach, a very strict coach by the way. Okay. Yeah, ngala xesha ke ndandisiya kwi-library ukuze library. That's why ijudo. Amen. Ukukhangela incwadi zejudo, even nokudesigner isyllabus yeclub yam. Oh wow. Yeah, so we did very well phaya. I think also discipline. We learned the discipline pha. Okay. Yeah. Aba ke omisi bakubukeleyo basekhona ngeziphi primary okay waya kuzo. I-primary okay waya kuyo phaya kaZakhele. Yeah, ndandise-Athanyobo. Okay. Le Athanyobo phaya eBoost ayisekho ngoku. Kulaa ndawo lena kukho I think social development something. Oh, yeah, okay. iJivis next. Mhlawumbe abantu abaninzi baza kuyiJivis. Alright. But Athanyobo okay ndandipha ngo-1979. Alright. Yabona why ndandipha umama wam nguNozipho. Okay. Yeah, umama wam wayehlala kowabo ngelaa xesha. So mna nomninawo wam uVuyo sahlala phaa kumama nomakhulu. Okay. And then ke ngoku xa kwafika ixesha mama ndabhaliswa eAthanyobo. Alright. Yeah, kulapho ndafunda khona ngo-1982. Okay. Then ke ndayobhalisa eArunqadu ke ngoku. Kulapho ndenze khona iprimary. Khona ngo-83, ndophuma ngo-87. Why ngo-87? Uzawukhumbula ngo-84, 85, 86 zange sibhadle. Yeah, kwakuyo ezi riots ngalaa xesha kutshiswa isikolo. Yes. And by the way, kwakutshiswa isikolo, kwatshiswa isikolo, hey, singade sitshiswe sam. Hey, ubana kutheni man? Uba lesitshizo. Usibona isikolo singaphinde siye esikolweni. Ngikubethwa kaloku phaa. Hey, kutshiswa imasibambane. Kwenzeka ntoni? Yathi yatshiswa iArunqadu. Yeah, saqomana ya isikolo soba khona. Kanti sizawuhamba siyoPlatoon. Platoon ke ngoku sasiPlatoon away from kule ndawo sihlala kuyo. And singena ngo-12 siphume ngo-5 yabona ingxaki. So ndabona ubana hey la mentality ayirongo le. Cool. Yeah.
Cool. High school. Loyiso. Loyiso. Yeah, Oh, ngaseLoyiso, basevuya baseLoyiso. Yeah, no, ndafunda eLoyiso. Okay. Uqala ngo-1988. Alright. Until ngo-1992. Okay. Yeah. Okay. No, usekhona utishala wami ke endisadibana Wow. naye. Yes, and then abanye ke andisababona utishala. Kukhona igroup ke ngoku abaseLoyiso ke ithiwa Loyiso alumni. Okay. Abantu sasifunda nabo pha eLoyiso. So yeah, namanye amajita kamaninzi ke amanye ke ngamajoni. Yeah, I'm so inspired by abanye bangodoctor, abanye bangoprofessor, abanye undimba. Okay. Yeah, abanye bazi-managers man. Maninzi Mninzi umuntu nawo. oqhubileyo. Yeah, maninzi engaqhubanga but siyadibana kodwa. Okay. Yeah, sadibana kakhulu apha endleleni sometimes ke xana ndinalo ithuba ke. Yabona, but ke I'm very proud ube kanti ndazalwa apha eBhayi. Yeah, likhaya lami eBhayi. Yeah, for all these years I've always loved kuba lapha eBhayi. Proudly so. Okay. Yeah. Hayi ungubhuti waseBhayi. Yeah, ndingumxholo But ngendlela waseBhayi. right. Ndingababhuti ebona ke ndisebenze eCape Town. Phaa eCape Town kuthiwa yabona ababhuti baseBhayi qombe kuthethwa ngathi amamele. Ndizamcinga xa kuthethwa ngomcingo emajiteni nam ufana ngubani lona kuthethwa ngaye apho kathi. So but it never really bothered me. Okay. Bayakhalaza sesingubhuti baseBhayi. Yeah, kutshe. Mamela ke ngoku post matric ucinge uthini yathi into yakho? Look, post matric ndayibhalisa eVista. Okay. Yeah, yabona ke ngoku ndibhala imatric akuphangelo man phaa endlini. Sure. Yeah, and laa nto ungaphangeli endlini and zazingekho ezi opportunities zangoku. Sure. Uyazi into yokubana even if awuphangeli ukhona uNSFAS and this and that etc. So I don't remember ndi-apply kwezinye indawo. Alright. But esikolweni ndandikleve esikolweni. Oh! Since maths and science. Thini? Abantu bapasa ngenasika nge-exemption. Hayi bo. Yabona ngalaa xesha uphuma ephepheni kukho star, not wonke umntu. Hayi. Singaba xa sigeza eklasini sithi thina si-university material. Hayi. Yeah, so I was doing well. Look, I even received i-certificates. Ulapho ndakhe number 1 zonke iiklasi zika-standard 6. Yeah, so I was doing very well esikolweni. Nangona ndangathethi kakhulu. Yeah, very reserved. Yeah, but I was doing my own thing. And also I think ngele xesha nditraina nejudo. Yeah, ijudo ke yayisenza abantu sibingathi abantu abathuleyo abantu yebo. So but I did very well. Into eyenzekayo le ndabhalisa eVista. I went ndayotyhuwisha phaya ngoku akhangela. Tshomi yami ndihamba namajita angafundi angakhange bafunde benze inantsika i-maths and science. So ndabhalisa i-B-Juris. Alright. Lo ngelaa xesha. Yeah. Bhalise phaa. I can tell you the first 3 months I passed all my tests. Wow. First 3 months. But kwaqalwa ukuqoqwa abantu phaa ukubana abantu mababhatale i-fees or else bazawugxothwa. You. Kwathi kusenjalo kwafika ootishala bam phaa endlini. Ane abayazi bandifunda phi. Because bayeva mos ngamanye amajita abafunda eP technical benza engineering and abe lo muntu opasileyo kakuhle futhi akabonakali kwezi ndawo ezikwa-P technical UPE ndabe ndipha ndisenza ilaw phaa eVista. So babafika ke and ndifika kwabo kwathiwa ikhona mani isikolo eCape Town and isitolo eCape Town kukho ibhazari funeka just yo-interviewa ndaya phaa. Kwathiwa sawubhrija ke ngoku for UCT. So ndaya phaya. So ngo-1993 I was in Cape Town ndifunda. Yebo, but xa ndifika phaa ndafika seyiphelile ingekho i-engineering, i-BCom and accounting. And I think ngelaa xesha ke ndandinangaphi, ndandina 21. Yeah, ibona laa nto yokubana xa ufika eKapa ke ne-students uhlala eRes ane phaya kukho ii-boys eRhawutini phaa. Yeah, ii-boys eRhawutini ezinamakhadi asakhumbula amakhadi babekhona u-Edgas nontoni anazo zanto. And ebafana utata wakhe aflaye okanye adrayive amphathele i-TV. Yeah, ubomana kule room yakho nekweza room ezi uyawubona nje nendlela abanxiba ngakhona and be-right man.
Yeah, benawo namakhadi and this and that, etc. And mna kwelo xesha ndiyaqala uthunyelwe ngubhuti wami R100 a month, and then yayekwa naloo mali leyo ke for whatever reason. And ndathi ndipha ndaqala ufuna umsebenzi. In fact, ngonse Cape Town, I was concentrating ekucompleting the apply, and I went to many interviews ngotipha. Yebo. Usahleli wapha ekhaya ngala xesha, lakho umuntu ophangelayo ngala xesha. Yabona, but ke even though ngaphangelwa, sesingangawo lamakhaya ubomana uyayibona insokolo ibhaliwe. Uyayibona ya but nje uyabona kwakuya because sister wam usiki nguvuyiswa. By the way, phakutata ke sasiba 6. Sonke singovi. Hayibo. Yeah, sonke singovi. Lo ngaphezulu kunami ke yanguvuyiswa. Jo omdala kuvulindlela usekhona, 73 years old. Kulandela uVuyane ke wasweleka kudala. Benguvusumzi, benguvuyiswa, benguvuyisile, benguvuyo. Utheni utata Mthandovi? I don't know. In fact, nami I did adopt. Now adopted. Yeah, ndina uvuyo phandleni, ndina uvuyisile phandleni. Yeah, at least let me keep. Yeah, so ngela xesha ke kwakunzima zavala isikolo. Okay. Andawufumana umsebenzi. Ngokuvala isikolo besagxothwa pha. Yabona eRise yahlala ke. Kuthiwa ngosukulithile. Asama sogqogqwa phaya. Ke ndahamba ke ndayigugulethu nefamily pha. Yeah, very very close family yami ndithanda kakhulu. So ndahlala pha igugulethu. Andifuni ba pha because ngosebhayi. Yebo, hlala pha but until usister wami ke phaya wanzamela wanthela itikiti lebus. My boss. Ane ndakhwela ndagoduka ndaqomana never again. Ubusina no by Cape Town enapho oyibicom and take become yes. Bakwafona esikolweni. Ndaqomana mina ndifuna umsebenzi. Azophinda ndibuyele kulantu. Yeah. Yo. But ayitlondo leyo bana bandabuyela back ejudweni. Ndabuyela back ejudweni full time and saqhubekeka nejudo. And while ndizama ke ngokukhangela nabantu kwakho lento bana kufuna amapolisi. Ndabefuna 2000 amapolisi. All right. Yeah, ndafaka pha. Yeah, and the rest is history. Koplo mnyaka 94. Yeah. Mandela sephethe sesivotile. Yeah, Mandela kala xesha si apply. I think Mandela besephethe ngala xesha. Yeah. So ke ndayi college ni, and I was very lucky by the because wayemninzi umuntu wayapplyile. Yebo. And nje benhlala kwaZakhele ndandingayi kwaZakhele police station. Yes. And zange ngixelele namntu, ngixelele ichomi, ngixelele umuntu. Kaloku ipolice kaloku. Okay. Yeah, and nezinto zikhatshintsha sikabathandi nebathanda ababantu. Sure. Yeah, so ndiye Swartcop. I used to walk to Swartcop police station. Uniform ufake izinto. Would apply. Oh, okay. Application, okay. Interview, yobuza phawuthini. But where I was interviewed, not interview up at Mount Road police station. I used to walk, ne? Huh? Yeah, sasikhwela uhle pha Main Street nyuke ngenyawo pha. That's what I always tell these boys, that you see now they drive imoto unyuka up. And ngoja nandifika apha Mount Road Seyilule Ranch. This is where I was interviewed. And when I was a district commissioner, bendla ukusho ndithi but today yazi bana ndimo in charge of the whole building. Yo. Yeah. Yo. And itlonto izinto ziyenzeka. Gogo mamela ongayaziyo we in charge of the whole province. The whole province. You. Yeah. You. DDG government. Yo. Deputy Director General. So when u reporter straight to president Commissioner. or national commissioner. Yes. National commissioner. So uPhaphezulu ngumuntu wasenobathana. Ngasebhoxongo. Wasebhoxongo. I mean what is it? Ndiyayithanda nobathana yami. Ndiyayithanda nobathana yami. Wasemchiselwa. Imchiselwa ke ibona ibhoxongo le imchiselwa. Yeah, but area i1. Yes, yes. Ndifuna nje iregisterishe manje kumntana omncinci obukeleyo, you know? And you mentioned into yoba ngabana at that time bebengathandeki amapolisa. Yeah. Ne? Nam ndifuna ukongeza nje kancinci into yoba ngabana for the longest time ubupolisa kuthi ibiba icareer ngohlobo ungene ngalo.
not uba umuntu akhule ephupha ebala as uba they would like to serve. I normally see that on TV ngabantu base-America umuntu akhule esithi I want to be a fireman, I want to be a police officer. But it's very rare ngapha, and yet bayaphoswa because ubupolisa is not just laa muntu uxinta isitampu. So to us, that's the person esimaziyo ebupoliseni. Asiyazi but there's a lot eyenzekayo ezinkulu on the other side, which is apho khoyo. Uthi wena ubuzidrayivela, uyadrayivelwa ngoku? Yeah, ndiyaqhutyelwa. Yeah, ndiyaqhutyelwa ngoku. Yeah, look mna because yayingumsebenzi lo. Yes. And ndifuna umsebenzi, yebo. That's it. Yeah, sendi-Grootman already ngelaa xesha. Yeah. So ndiyabona nje nemeko nalapha endlini, Yeah. yebo. Bana I just wanted to become a police official, yebo. And but that ufika kwam pha. Yes. While abanye abantu besithi bona ngalaa xesha sitrain Hammanskraal ke thina. Okay. While abantu besithi hayi mna apha ndizohlala apha ndizawuaplaya ndifunde ezinye izinto. Na andiqondi zawuhamba man apha. Wow. Yeah, andiqondi zawuhamba apha because you know why? Because ndabona bana hey akululanga usebenzela ugovernment, ufumana umsebenzi kugovernment. And ndabona into yokubana I can work here until ndiyeke pension. But the only thing that I need to do kuzimisela, ndisacrifice, ndifunde. Kulapho ndohlukana khona nejudo. Oh. Yeah. That I want to concentrate because ndayibona le nto inawo bu-serious le nto. I mean kaloku 5 years later ndasibhaqa ngoku sendinendlu kwaMagxaki. Hey, but yeke leyo kum kokubaluleke nobana ngoku ndikwazi ufly, ndakhwela ihelicopter ndaye eRhawutini. Emva koko hey ndanendlu kwaMagxaki. That hey man, you know what, 7 years ago now ndinendlu, and one of my neighbors was my former teacher as well. That le nto seriously, yebo. And athi seriously le nto ndithi ke ngoku yintoni ke mna ke ndizayibulela njani SAPS. I decided that I'll never book sick. What? I'm more than 26 years ndingabhukhi sick. I decided that, I mean, look, ndakwazi ubhatala, ndaqokelela imali yolobola for 2 years. Ndibhatala ivala imali. Athenga iToyota Tez, ndinendlu eMagxaki. That into funeka ndiyenze apha is to build a relationship with this organization. Yo. Hey, I'm not I going hope to look for any other job, mna. Nangonisathu. I'm not going to look for any other job. I hope amamele abantu bayanga. I hope bamamele. Yeah, I hope bamamele abantu abayanga ukubana laa nto yokuzimisela entweni. Soloko ndisithi ke mna ke even akwi-relationship, if you work for that relationship, you work hard, la relationship also into zakho zihamba kakuhle pha, because kaloku you are honest to it and you are doing and eneneni ke, because I also realized that how much I love lo msebenzi, how much look, it's no longer a job ngoku, it became the work, the way of life. Yabona laa nto ubana xa ndivuka I know that funeka ndibrashe amazinyo, if abantu bebancinci njengabantwana ndiyazi bana batyile bathina, ukueda apho kukubana lipolisi nokwenza umsebenzi wesipolisi. So mamela ke ngoku thina bandi ke ngoku ne nelithwe ipolisi hayi uzuncedakala sekukho loo nto, but siyavuya ngoku into yoba izinto ziyabonakala uba kuzaba better. Sinethemba, as you also mentioned, but there are people aba-strict, abantu abangakho corrupt, abantu bangathenanga. So kuthe siyazi thina uba kude kubekho ijoku for i-traffic cops ngenxa yekholi, kude kubekho nememe on social media kufuneka i-cold drink, kukho into yoba hayi ingathengwa le case, ungathini. How did you manage wena so long, iminyaka emingaka, ukwazi uba nobuthongo ba uzubizwa kwamadlanga, like ube nobuthongo lale wena uyimanage njani loo nto? Because I don't do izinto ezirong. Yeah, look,
emaphepheni kwavezwa into 80,000 kwathini zonke ezo. Ndiyafuna uyithetha naleyo ke. Ndiyazi naleyo ke mna ke. Yeah. One, andibi Muslim. And response yami yokubana azange akhuliswe ekhaya. And by the way, kwapha ekhaya khomasela pha ekhaya. Yebo. And nalanto yokufunda ukwanela into nayo nemithi incinca kanani na. Yebo. Ngokuyana kwakungathi kunzima. Ndangajongi pha next door ndiqonda bana ayikho apha ndizayithatha pha kwathina. Yeah, and ne ethics man. Yebo. Yeah, nalanto yokusebenza ngokuthembeka. But also ijudo. Yabona ijudo, yabona xa ujonga ijudo ngoku ezi boys ziyasela ziyathina ngela xesha all judokas yayingubhuti abakhulu umthunzi othembani otyatya oscritch uviva uyayibona so kwangaselwa pha and ngababona nangoku na today ubana ezikrotman ezifiti yeah so ke nathi sakhula ngelahlola ngala discipline. So that is why ke ngoku ungenalo nevalo lokubana uzawubizwa kumadlanga uzawuthini. Yeah, not that abantu basoze bathethe izinto. Not wonke umuntu appreciate my leadership style. Yeah, for instance namhlanje beniphendula omnye usesi wanthumela ifoto zakhe uDumbile akho happy ngecase ezongozona. Just I can't mention sure, no, it's fine. But today she called me back just after 2 hours esithi bhuti enkosi ubanjiwe. Yabona ke akhondo indivuyisa njengaleyo ke ngoku. Yeah, so akhondo indivuyisa njengaleyo and I'm one person ozihambile police stations. Xa ndiye police station na andipha ngapha yana ndiya kwaba bantu bahleliyo ndibuza bana ingabana soncediwe na. Why bekanti akancedwa phambi kwamapolisa. So aphinga amapolisa ayazi lonto leyo ukubana this guy ayifuni lento. And xa ndidrive around ndiyajonga bana events khona na so station commanders balapha njengoba benibaphethe ke ngokubuya kwami nge1 ka-April ngo-2022 as i-Major General now apho bendi in charge of the all 18 stations here. Yeah, they knew ukubana into endifuna yenzeke ukubana we need to be visible, we need to respond ebantwini. Masiphendule iphones pha phakathi police station amapolisa pha behind the counter funeka bengabantu bane discipline abantu abanxile kakuhle bayayazi nokubana sine dress code dress orders emapoliseni and igada kakhulu because kulapho iqala khona nendlela nje abantu baphendula ngayo iphone pha police station. So my station commanders knew now ndithi ke ngoku because I'm the provincial commissioner, so the entire province funeka si professionalize ispolice. Lanto sithande ukuba ngamapolisa sithande nabantu. Nditsho kubo qho masitishi ukubana awubathanda abantu bakho kule ndawo uphangela kuyo and awubahloniphi. Awuthi xa kungena umuntu ezofuna affidavit ezo open uthi wow nansi i-customer. So must change mindset from ukubana bengo-complainant to a client or customer, because kaloku if kaloku abantu abanoya pha ishop izawuvala because akho policing. And now ke zezinto ndifuna amapolisa to change ayazi lokubana ukuze mna ndi-earn salary it is because of abantu abakhoyo apha and abazayo e-police station, because i-police station that's the only place efumanayo 24/7. Yo kunantsika ke wesithini seside si-understande ngoku kukho izinto engafuni uziphosa bona nje apha qha nje muthetho zindenza ndikhumbule something. Kukho izinto side si-understand noba kukho ii-areas xana kuripota uba kuyadutyulwana kuthiwa amapolisa athi sizawuza xa nigqibile sizobala izidumbu. Ndiqhomba in my mind heyi hayi nyhani mhlawumbi umntu akanoya phaa ephethe iz and then abaphethe AK-47, you know. Sesi-understand nathi ezabahlali ngoku into yoba heyi kwii-areas ze-gangsters yoba ngabana nithi makayenjani umntu phaa uphethe nje into encinci, but aba banqandayo baphethe into ezi-illegal ezifumaneka njanjani. So kukho naloo ngxaki
into yoba ngabana ye i-criminals zikwenye level ezaba ngapha kwamapolisa ke ngoku, you know. I don't know uba ingakhona indlela loo nto okanye mhlawumbi kufuneka more personnel okanye kufuneka more training. Ithini into apho? Ndikholelwa loo nto. Tu? Uthi mabaye? Amapolisa ayaye kwasandawo. Oh, Yeah, okay. abantu ininzi into abayithethayo ngamapolisa. Engekho njalo. Yeah, ininzi kakhulu because if bekungenjalo amapolisa bengazohlaselwa. Yazi attacks on police ininzi kakhulu. Yeah, nangona ke amapolisa angadabula. But amapolisa indlela azilwela ngayo otsotsi bayawoyika amapolisa. Bayayazi bana xana kukho i-contact namapolisa abazange bawin. Okay. Abawini honestly. Mna ndithetha just a normal van eqhutywa ngumfana nosisi. Otsotsi don't attack those ones. Bayayazi bana amapolisa are trained, amapolisa anasi isibindi and amapolisa azilwela xana i-attack. So it is not an issue, but zininzi izinto ezithethwayo ngaba. Mhlawumbe ithethwe once amapolisa athi awazokwazi ukuya phaya. I don't think amapolisa akwazi ukuthetha le, but also mandithethe nale nto kubana kwindawo esifana kuma-Port Elizabeth i-threat sas-categorize threats. Siyabona okay, medium threat lona, medium lona ke ngoku uzawuattend abantu abathini. Obona lena iphinde ifune like sine-TRTs. Okay. Yebo. Sithi lena ifuna i-National Intervention Unit, lena ifuna asizazi zozinto. Yeah. Apha for instance i-gangs it's an anti-gang unit here. Sure. Anti-gang unit, since I arrived, I confined anti-gang unit isebenza only in northern areas. Yo. And xa sithetha inyaniso emsulwa wagqibela nini wena uke uve kuthiwa nazi igangs abantu bayabaleka eGalvindale naba bantu bayathini zonke zonto ezikubulo abantu abanga. You understand? Yeah. But abantu abathanda uwancoma amapolisa. Abantu abancoma amapolisa bolo sis iphele phaya ke andifonele athi akazuyobhala kuFacebook. Akazuyobhala kuFacebook. Siza xa sizolwa kuFacebook. Pha kuFacebook abantu abaninzi kuthandwa pha kuFacebook. Even if kukho ipost mos bambalwa abantu bathetha positively. Uyabona unelaka xa uthetha positive about you. Uyabona abantu abaninzi bajonga bana ngeyiphi into kusi story a negative. Sibamba yona nje. Abambe yona wathini nako. You understand? So abantu abaninzi because ka John le province akho province enabantu abamore kwi prisons than the province lethu. So it means kuyasetyenza. We've got more thina abantu esibabambileyo thina apha. And aba bantu akho namnye umuntu ozela ipolice station athe evovo ndirongo apha khandenze into erongo and ndicela unthathe ngabantu esilwayo na ngabantu esilwayo nabo aba yabona and le province le yethu. Sure. Uyayibona we need more prisons. Yo. Upper Eastern Cape we need more prisons up Eastern Cape. More prisons up Eastern Cape. Yo. Yes, because ke ngumsebenzi wethu but mandithethe nale into kubana iNelson Mandela Bay district is a hotspot yalapha province. Yo. One of the reasons, one is 100% urban. Okay, yeah. That's one. Two, it's an economic hub of the province. Kulapho abantu abaninzi abaphangelayo kulapho economy khona. Three, akho district inabantu abaninzi more than iNelson Mandela Bay. So i-attract ke ngoku abantu abaninzi abazayo ne-criminality ke ngoku notsotsi. Okay. Yeah. It makes sense. Akhange ndicinge kulo level. So that's why ivolume yethu ibiphezulu kakhulu. Izolo phaya look difike nge-1st ka-April 2022 and then the 2023 but ever since we arrived and August reduce. Oh good. Yeah. I mean even if it's reduced even the matters last year is reduced by over 200 bodies. Yabona xa over 200 bodies it launched by over 200 funerals. Over 200 ifamily eza organizer imingcwabo abantu bakwancaba bayazi lanto.
yebo imali kusuka kumaRhawutini kwathini zonke ezo andithethi ngenye indawo andithethi ngeprovince ndithetha ngeNelson Mandela Bay because I think that's where abantu banomdla kwenzeka ntoni na but loo nto leyo ayikhange ithi abantu bafila safe yebo bafila safe abantu and before being provincial commissioner I had already plans but what is it that I'm going to do now to take advantage of the reduction. So reduce carjackings. There was a time here hijacking. So reduce yonke into. I mean assault GBH, carjackings, the truck jackings, and Sibambi. And babalwa nathi abanye babo. Yo? Yeah, babhubha abanye babo balwa nathi. You understand? Yeah, but asizo ya TV sithi amapolisa enze ngohlobo abulele kwathi because these are human beings and we are very sensitive even those on the criminals singatshalanga so. Ndiyavuya ngoba sitatsha izinto. Kukho into emane niphazamisa ke. Mhlambi lena ngika justice because ndiya understand ezinye izinto. Nina funeke nithathe then ibe ngumsebenzi omnye for ba kuyagwetywa okanye kuyathini. So ndiya understand la separate izinto sometimes. Kwingxaki esinayo entsha ye-social media. Ku-social media it's so easy for abantu bekrwada. Yeah. It's so easy ku-social media abantu babhala into ezimbi ngomntu eno-destroya umntu alose umsebenzi athini. It's so easy ku-social media a 19-year-old ixelele a 46-year-old mna into yoba hey awunangqondo okanye hey ucinga ohlobo every day hey ayikho necessary into ibhalileyo. So ndiyabawula uyazi ba ngokomthetho kuba intsha i-social media ibingasoloko into ekhoyo zikhona indlela zoba ngabana such people kungabikho lula into yoba avela geze without consequences. You know zoba ngabana ezinye zabamoke mhlambe akuzubanga into yoba uphambene and that's it like ibekho into deeper than that into yoba you deserve ubanjwa. It cannot be easy for you to write whatever you want on Facebook. Ngomntu destroy family, kudivorce, destroy agxothwe emsebenzini and then emva ngoko kuthiwe sorry ke. A human being enabantwana bayi-4 asakwazi provide. Ikhona izinto ezidibanisa ne-social media, AI, ntoni elungisiweyo to keep up because I know uba yinto entsha ayisiyinto yokudala ikhona. No khona umthetho. Okay. Cyber Crimes Act. All right. Yeah, Cyber Crimes Act iyachaza ke izinto ezivumelekileyo nezingavumelekanga. Okay. But not wonke umuntu ebeke wazivula such cases. Okay. Yeah, for instance ikhona ensayivula. Hayi mayivule man. Hayi bandize inhloko abantu baka-social media. Ikhona ensayivula for instance pha e-office yam apha eNelson Mandela Bay because enye ezinye izinto as a leader you need to give back emapoliseni wonke funeka babe nayo confidence bayazi bana they are welcome and ba appreciatewa ngu-commander or i-leader yabo. Sure. And we introduced so many things. Enye yazi were the Excellence Awards. All right. Well organized. Sure. And we didn't have sponsors. So ke ndacela emapoliseni mna I contributed the most by the way. Sure. Yeah. So all stations ibhatale zithini bafika ke or some of the sponsors nento ezincane like into ze-cup kwathini sanayo sibe nayo I think almost every year Excellence Awards. So kwakho imali eshekileyo and as the committee we decided bani imali eshekileyo iza kugcinwa ngu-treasurer wethu and then ke ngoku for this year sibe nokwazi uqhubekeka sithina. Now uthe kusenjalo yagcinwa ngomnye umuntu le mali and lo muntu opha kum e-ofisini ane pha kum e-ofisini now xana kufuna le mali wabeka ndiyisebenzisile le mali zange ayibona le mali mina iyazi bana ngizange uyibona ngemehlo ngosi zange ke ndithi make sibale ke sithini because kaloku i-agreement was that le mali funeke iyosetyenziswa iyogcinwa pha yebo. Now kwathiwa ke kulahleke le mali 80,000 rands kwavulwa icase against this person, discipline is on etc. Now
amaphephandaba ke asili ke amaphephandaba. It was not easy. Yabona ngoku wena ukubana one of your employees enze something bazathi asoyiva kahle. Funeka sithi ungqiki lo wephikelela lo wathe lo you understand akafikwa kula chap yenze lanto kuthethwe yakuphangaye iline nje eyi-1 into yokubana hayi uye wagxothwa now iba but i-headline kodwa yena ayithethi kakhulu ithetha i-headline thela as a result now le nto le mali elahlekileyo ihleli kuwe iface ndim akuthethwa nothethwa ngalaa mntu kunani bana le mali ndiyayazi le mali and emapoliseni kwi-culture ke emapoliseni yokubana asibe sikhomenta ku-social media okubana sibe sisithi no mhlawumbi one of the employees aphakama athi mandi ayinguye kaloku man umntu wenze laa nto nguzibanibani akho loo nto and even a-spokesperson samapolisa sizawuthi hayi no we are aware of into yenzekileyo and then i-case has been opened against umntu othe wathi under investigation it ends there now ke ngoku but i-headline it missing funds from the office of the provincial commissioner and i-investigation is being conducted akuchazwa phaa so ngoku kuthiwe ndim uinvestigatwayo so xa ndisithi hey nombutho when i-political party usithi no funeka makahambe lo mntu and makahambe lo mntu look akhandithathe imali khandibe mali andibi mali I don't need by the way to steal imali ayithetha ukuthi ndinayo imali yebo indlela esikhule ngayo zange sikhulise ubana funeka uyoba kuze ube right yebo zange enzeke loo nto leyo but now lo ndizamvulela icase uthe ku-TikTok wathi yabona le izithathele 80,000 so ke ngoku uthi ke ngoku yena and into wathi ndaya phaa ku-inbox wakhe ndathi yabona ke kukho le kuthiwa yi-cyber crimes kukho into elohlobo wathini I'm protected as well he blocked me okay yeah so I am going to take steps I'm also going to take steps against elinye ipolisa eli-retired yeah because ukho abantu abanobuhlanga remember ndimke apha as a warrant officer and came back as a major general so abanye abantu endabashiya up were i-commanders but I came back now baphethe you understand but of course khange bekwezi ndawo umna ndisebenze kuzo yabona I worked at Cape Town with very serious police stations stage commander wakalanga stage commander wasenyanga when inyanga was bad there was a time inyanga was bad was number 1 in the country inyanga for many years gogomet but when I left inyanga was no longer number 1 so and kuze siphumelele pha it was because umna I went out and ayothetha nabantu ndasebenzisana nabahlali and I was working long hours anytime 11 o'clock people even nangoku even today I was solving case the issue yakwalanga police station because abantu even today they still continue being contact into Cape Town and they said that etc so mninzi umsebenzi siwenzayo zininzi sacrifices senzayo so ke ubuyela back kulena ke ngoku abantu ba-Facebook basiphethe yeah no you can open a case yeah that is why some of these celebrities bathatha ne-court and abanye baya withdraw abanye bathini etc but you know what bakhona abanye abantu endiqonda bani ezinye ndibona I'm not going to waste my time here because loku I chose to be public space yeah and ngabo kodwa abantu bekusuppose basicingene like another guy yangithuka pha ithi lo inthuki ngegama elingaka so Facebook so ndixelwe ngumana hey general do you know this guy nas ndimbhale pha ndithi kodwa ke unthuka kangani kwenze into ndithi kuye jonga ndindoda ndinabantwana ndiyafana nje nawe ntoni ebangele ukubana unthuke because kodwa ngekwenene ngenyaniso andiyiyo lento yapha kuweni and that guy returned it did not expect land mayenzeke wabheka wathi uxolo
ndidelethile and he deleted ndathi ndokuxolela. Okay. Yeah, saqhubekeka nobomi. Hayi, Yeah, ndakuva, yeah. So abantu bafuna uwonisho kakhulu ngalanto. Yeah, and abantu mabayeke man umsindo wabo bawukhuphele kwabanye abantu. We know when abantu are going through izinto serious, izinto ezimbi. Abanye abantu basokola zezinye ingxaki zabo, but athi wawubona enayo la data abhale nje engenayo nenasika nonembeza man. Uyabona la nto conscience bana kodwa le ndibhalayo ndiyazi bana ikho right man le ndibhalayo. Kuthi ke bame ngento bangabana hayi we-influencer une-following, you've got so much to lose. Basgeze pha bathini ndiyavuya uva lo bhata. Ndifuna ke singene nakwenye into because ngoku njengoba sikufumene abahlali baxakiwe, abahlali abana information. So xa ngekho information, whoever onomboko uzalandelwa yena. So into esinengxaki nayo ngoku general nebesingayazi basinengxaki nayo zi-illegal immigrants. Andani ba mhlawumbe uyafuna usithatha pha ba kwaseqaleni ba ithini yenze kanjani into ba sibonise kugcwele abantu apha eSouth Africa okanye apha eBhayi. Sibona my friend izpaza shop. My friend siyabathanda thina because my friend unika iqandeli 1. My friend uyakwazi unika ityiwa ngento nje ibotshele apha. My friend kusasa iba namali okhwela ndiyakwazi uya kuye. My friend khanike imali okhwela. My friend uyakwazi into ba andenzele izinto. Then aba sasikhula ishop zabo babedla ngosithuka bona. Bona bedla ngokuxinyawo. Bona babedla ngothi yintoni ngcola nje ngcoliswe uzothenga umuntu weshop, you know. So ukho ezo zinto ezo. But then ke ngoku sibona sekho my friend every corner. Yeah. Siva into ezininzi. So before ukunika ungene enye sezinto sizivayo ngabahlali because andiyazi. Oko ndabakhona ke mna ke ndiyava kuthethwa ngento extortionist. Yeah. Andiyazi mna. So seyigcwele ngoku abantu naxevala ishop nqoba bangathi bayaphosisa aba ngoku. Athi umntu hayi ndivalile ibusiness yami. Hayi sana hey i-extortionist zindifuna ngapha nangapha hayi ngathi uyaphosa nophosa ngoku. So kukho ezo zinto ngoku into yobangabana kukho i-criminals who are collecting mhlambe tinarha. Each my friend they're taking home 5,000. If they do that with bongo my friend they take home a month 300,000-400,000. So if thina ke ngusifuna ukulungisa lento siphazamisa criminals. Anyone vocal ophambili ibullet enhloko because ngoku awuphazamisa my friend uphazamisa extortionist ke ngoku. Ikhakusinike man pha bangabana we usubstance ngoku enabantu ngoku abafuna uthatha ezandleni. Umuntu akayazi noma kutheni ufuna ukukhupha my friend endlini. Nomuntu akasu my friend mhlawumbe umuntu waseLimpopo. Mhlawumbe umuntu umnyama kakhulu akasazi kahle isiXhosa. Sifuna umkhupha phasi sihambe siyomlahla, sifuna umchisa, sifuna umbetha. What's the message and can you take us through around up? Okay, maniqale ngale bana kuthembe baninzi apha. Sure. Uzawufumanisa uzawukhumbula ukubana before 1994 babengekho baninzi. Okay. Yeah, so umninzi banengxaki abantu. All right. Yeah, I think the same ngxaki yabangela bana manje join esipoliseni benikwazi uqeshwa. Sure. Le ngxaki ubana abantu ezilalini babehamba eGauteng beyophangela kwi-mine. Yeah, because kaloku kunzima kwezinye countries. Alright. Yeah, but also xa sithetha inyani ke kukufaila kwe-political leaders. Political Because, leaders. Yeah, political leaders in Africa ezibangela bana imeko zo economy kwi-countries zabo side zibe bad. Le ibangela bana abantu basuke as far as Malawi bawalke bangene from this country baphase zonke ezi countries. iMalawi ikude kakhulu ubana abantu baseMalawi bathi bazofika kweyona ndawo ikude Ezantsi. eWestern Cape for instance ngenxa yengxaki bafike izinto noko zingcono apha. Yeah, but secondly leno kuthethwa ngesingesi kuthiwa porous borders. Yabona i-borders zethu akho borders akho cingo. Uyabo mina nisebenzile ki-borders. Uyabona nje xa kuthiwa lena yi-South Africa yiLuSuthu ubona akho necingo ngapha yana. So kuyawokhelwana pha ukuthi wena umuntu ade azohlala kwelicala azohlala etc. And andiqondi bana urhulumente ebekwa concentrate kakhulu kubantu
abangenawo amaphepha abalapha akho strict like overseas zandiye overseas ke mna ke mhlawumbi noba kowayi andakanda eNew York mna so phaya xana ungena yabona ke xana ungena kweza countries bayayazi ke i-implications zabantu ngabo abemi beloo ndawo. But in South Africa we were very relaxed. Masithethe nje inyani loo nto le. Even norhulumente ne-law enforcement but ayithethi ukuthi loo nto bekunga bekudiphotwa kakhulu but adiphotwa phinde babuye abantu. As a result bebeyenza towards uDecember hayi bekuba lula mababantu so that bakhweliswe kwitraka nakwi-trains bagoduswe abantu bagoduka come next year baphinde babuye yebo. So imithetho yethu nayo manje khange iqine kakhulu le nto ibangela uba ndivusa umnyele nasebantwini xa bebona ubana hey kunjena ngoku and that is why amapolisa ukhona umthetho ongavumeli abantu bebelapha ngaphandle kwempepho. Yes, and we've done that khange siyenze kakhulu. That is why abantu bavuke umnyele. Urhulumente nawo ivumile nayo loo nto lobana and ndicinga ubana urhulumente uzakwenza something else about ukumaneja nokulwa abantu bangena ngaphandle kwamaphepha empempa avume babe more strict apha ecountryni. Now secondly now banevenkile ngoku nathi sakhula kwivenkile and bendidla ukutsho ndithi yazi imandi xa uthenga edolophini uyathenga apha kwaNgqiki and then uye apha kwaNcatha. Phaa kwaNcatha zikhona izinto apho ubekelwe khona ezithenga phaa plastic zakho uzibeke phaa. Yabona ngelaa xesha uthi xa ungena kodwa gqiba uthenga phaa uyawuthukelwa yonke uba uthenge thenga apha next door yabo. So kwakukhona ungabikho kwe-understanding kubantu bakuthi ngelaa xesha but ndicinga uba lezi zinto have changed now. Then ke sabona abantu ii-shops zahamba zathini kaloku qala i-economy isehla bakhona ingxaki and abantu bakuthi abayazi enye yezinto uba ndibana i-economy mayehle bubundlobongela because akho mntu uzafuna uzofaka imali kuloo ndawo akho mntu. Yabona nawe if mhlawumbi ucinga ngokuvula ezinye if ubunesitudiyo ezininzi uzawujonga ubana okay khame if ndivula isitudiyo kwazakhele ufuna uyazi ubana ngeyiphi indawo endinako uvula isitudiyo so that kungabikho lahleko. Abantu kwazakhele besenza icrime. Ndandisolo ndisenza umzekelo ke mna ndisebenzise kwaLanga. Yabona kwaLanga tourism kwaLanga iphezulu and phaya sozuve ubana kurojwe i-tourist. Phaya i-boys zaphaya zenza imali ezinye zade zakwazi notshata ne-Belgians and zihambe kwathini azenziwa nix. Mna uzawubona iboy eyi-1 ihamba nenqwaba yabelungu kungena ematyotyombeni phaa yabona. Instead ii-boys zaphaa zathini zona kulaa ndlela bazawuhamba kuyo benze izinto ezizawukuthengwa kwangaba. So xa ndisiya enyanga kurojwa umlungu osuka ngapha betye imali yakhe xa izawungena e-airport kuthathwe imoto yakhe. But ndithi kuba no suppose siyabagada ngokuwethu yintoni i-impact ye-crime so ebangela ubana abantu ke ngoku kungabikho mali nemisebenzi nayo ingabikho kube duri izinto etc. So abantu bakuthi ke ngokhange bakwazi ukumelana nezavenkile ezi and you cannot blame them and not that ukuba nabahambi aba ikhona into ezawunceda yabona because xa sihamba zonke za shops eza zamaSomalia noma Ethiopia nosibanibani abantu bebebhatala irent and ndiyacinga neza rent eziyana zezibe zisondla some of the families ngoku bazaba ne-white elephants ngoku akanayo imali ofaka istock and then akazokwazi ukuthengisa ngalaa hlobo bethengisa ngalo. But instead thina sokuthi make sijonge ubana benza njani aba bantu yazi uba bazawuhamba mabe kanti sesifundile ubana bazimaneje njani ezi shops. You see, bulk buying intoni, that's it. Kwenzeka noba dibene njani, do they use one account then because iprices zehle asinayo naloo nto leyo. But abantu bakuthi bayazi nomgalelo
because kucheaper ubhaya through umgalelo than uyazithengela igrocery ngokwakho. Abantu bakuthi omama bayayazi bana bayagalelana nangoku. Uyabona? Yeah, so ke sizikhona ezivenkile and abantu abasifuni ezivenkile. Abanye ke zizathu ezivakalayo but bablame abantu abarongo. Yeah. Bablame abantu abarongo, are not blaming the policies of government and bafuna ukuzenza ezinto ngokuthi bacommit i-crimes. Yeah. La part ke ndiyifunayo le ngokuba abahlali if ngoku mina ndikhwele embokweni mhlawumbe ne following Facebook ndithi mabahambe vukani makiweni ithini danger yoba banimamele into yoba makuphunywe phaa kubethwa abantu kuthini lento ndicinga bayayiphosa bendikhe ndabhala kuFacebook ndizama ubonisa lo bhat into yoba ngabana andizuphuma ndiriske ubomi bam ndihambe ndiyokwenza loo nto. There are people abaqeshwe to do into ezinjalo. Yo hayi ke awunobhala into kuFacebook. You ingathi bekuthiwa funeka ukuthi read the room at the moment sinomsindo. Anyone oza nenye into ufuna uzosixela ngoba clever kwakho apha cha ke uzawuthunga abantu abangandaziyo in person, you know. So but nangendlela bazawuthetha nawe ngathi bathetha nomuntu ona 15 bakwada bathini. But mina ke ngiyayifuna la opportunity yoba nizawubanjwa andithi izirathi ezinye strike. I would understand umuntu ongenambane but nalapho andithandi xa kutshiswa but I understand. Then leyo uba kuzosuswa umuntu abethwe afumana bangabana assault athi that's the part endicinga uba abahlali bayayiphosa if bayayeka uzazibonisa etrongweni yedwa exactly kuphunywe naye egroupini, you know. In fact i-position ka-government namapolisi kukubana wonke umuntu olapha engenawo amaphepha funeka abanjwe anjiswe engakhange abethwe. Alright. So amapolisa awazovuma nabana oza kufika phaa afike abethe. We are busy with those investigations, by the way. Thank you. Yeah. Kabana I've already issued instruction ubana make ngoku simamele ke sijonge and sijonge bana nanku uVuyisile uthetha umbokweni kubona lento ayithethayo na ingabe nazi elements of crime either in terms of cyber crime or a criminal injuria, and you understand? Sure. Ne incitement. Sendenza abantu be-excited masobulala. Yes, abantu abathi makuhanjwe kuyobulawa, makuhanjwe ukuthi kwathini zonke izinto ezi. But if yafumanisa before 30 kaJune the tone was so bad, but towards 30 kaJune now from the leaders ziqala ukuthi akho umuntu uzawubethwa, akho violence, akho izawuthina, because many of them were also called and we began now to open what we call an inquiry. Sithi asikabi na sure le behavior ya khobana ingabana ikulicala le crime ka ikulicala na, and then abanye babo, some of them sithatha ne warning statements, and you'll be surprised at umuntu bebhalela nto pha atha mna Jim selisi igama lam apha policy nasi number yakho nguwe kaloku yebo. Yeah, but because government was urhulumente akafuna ukulwa nabantu xa beraise ii-issues ezibalulekileyo. Yeah, so ke abavumelekanga abantu abo. Sina i-Cyber Crimes Act, abantu bangayigugulisha ukuride phaya izinto bana zivumelekile some of izinto bazenzayo na, and nalaa nto yoku-incite abantu. Incitement besinayo arrest even nangoku nge-30th sibambe umntu incitayo. Yeah, yabona kuba mandi abana baphuma out incitement sambamba samsecourt i-case secourt ke ngoku. I think there are more people abazokwazi ukubanjwa, but abantu ngoku baqale ukuthetha ngcono, not bathetha ngabantu abangamaphepha, and then ngabantu nje abambalwa abathetha nje loose and bathetha krwada etc. But there are cases that we have decided to open. You see, wow. Yeah, I'm so happy. Yeah, because ayivumelekanga laa nto leya. No. And let me come to extortion. Extortion is real. Okay. Apha as the province sinayo extortion toll free number. Okay. Lapho abantu funeka ba report extortion. Okay. Ingxaki extortion le abantu who are the victims abavula cases bayoyika.
ane ya abayoyika abantu abasi-victim bavula ii-cases and bakhona abazivule ii-cases, bakhona abantu that were busy with in terms of the criminal justice system, uyaybo. And but nalaa nto lena yokuthi into eside sithethe ngokubana khawuke uthi ngobana bathatha le mali apha kuwe, yebo, so that ke siboma sawuthini. But kukho abantu apha eGqeberha or eNelson Mandela Bay and other parts of the province abangafuni usebenza bona zizikhohlakali zona ezide zibulalise nabantu. And now bantu babulawayo baninzi, especially apha eNelson Mandela Bay, ane uninzi lwabo ayingo-ordinary people, bakhona abantu ba-ordinary people abakhanga bensento yabona. And things have changed. Yazi uqala kwamapoliseni xana kwakubulawa one yayinto enotywala phakathi, yinto yamantombazane. Okay. Ya asekho zonto ngoku, akho mntu ubulala ukheyi wakhe ngoku, uyabona. Andiqondi besekhona lana kuliyo ngamajita alwa ngamantombazane etavern kwathina, azenziwa zonto ezo. Ngabantu, many of them, just like gangs phakathi northern areas, abantu abaninzi ababulalanayo ngabantu who are also involved le criminal enterprise, either as gang members. Because kaloku banomona xana beqokelela imali pha. Ya baqokelela imali phaya, le mali ihamba indlela zazo, aqomana I want to take over land, baqale ukulwa. Balwa kwabodwa ke ngoku. Balwa kwabodwa. That's why bebulala. That is why xana bebhubhile, once I get to know ubana kungcwatywa abani, kufuneka ndithume amapolisa pha kuyogadwa pha kulaa mngcwabo, because funeka kuphinde kudutyulwe pha kulaa mingcwabo. Ungayazi phambene nalaa nto abazali bakwazi emingcwabeni, because aba bantu abafuneka bayodubula pha ngenxa yelo wabo uswelekileyo. And ngabantu aba-involve kubulalana in the main, abantu aba-involve abalwela imali bakhanga bayisebenzele. Yo. So ke sinazi cases, yeah, but we need that's my demand. Umna so ndithetha kodwa ubana I can't wait for the day ku review section 35 of the constitution. Uthini yena? Phaya ngamalungelo abantu ababanjiweyo nabagwetyiweyo. Okay. Laa nto yokubana we need to prove beyond the reasonable doubt. Okay. Yabona asikwazi ukukhompyutha ke thina nee-forums abantu yabona wabhuti bakudala kuripota kubo ii-cases bana ndirojwa bendihamba apha ndarojwa, omnye umfana benxibe itopi ithwala, kuhanjwe ukhangelwe laa mfana abantu ke kwakufikwa phaa bethwe ngemvubu kuthweni, aziveza zanto eziyana athi ithengisele lo kuyiwe phaya endenza iqokelelwa zanto ezi abebethwe nca laa mntu. Yes, ndiyayikhumbula loo nto. If amapolisa amthathile laa mntu akho case, because kaloku umthetho lokubana akho mntu nelungelo to incriminate him or herself. Ayibhadlanga muslaa nto. Ayibhadlanga lena ukubana umntu xana esithi ndiyenzile. Now xana ubulele umntu ubale kuze police station, asikwazi uthi ndim ubuleleyo, funeka asokuthatha sikubambe, funeka sikuthathe sikuse kwagqirha, funeka sokuconvinsa umtshutshisi ukubana lo mntu wants to confess. Naxa ufikile phaa kuthiwa unalo igqwetha, because yonke le nto kaloku, because amalungelo, that is why if you are court, the main actors are the very same accused, abantu abenze izinto ezingekho right. I-victims, you won't even know where they are sitting, but the accused, magistrate umdla wakhe ubana ingabana amalungelo wakho wanikiwe, ingabana uphilile, ingabana utyile, ingabana zonke. There's over concentration perpetrator and no accused. Yintoni ke? That's section 35 of the constitution. And we need to prove beyond reasonable doubt. Yabona ngoku ukubana uthe le moto irobbery yenziwe apha, imoto engathi ifortune, uthi hayi ngathi ifortune, all to find out afike laa mntu athi hayi drive fortune, drive territory, same car, uyazibona zinkulu zombini. Yabona ke ngoku ecourt ke ngoku awuzokwazi ukuwina phaya, because igqwetha
igqwetha lona litheni lona lizawucapitalize ngalaa nto yokubana ubuthe ifortune khange uthi territory. You see, kanti eza moto ziyafana izinto because we need to prove beyond reasonable doubt. And now most cases abantu bayaziwina i-cases on technicalities. Ayachithwa amatyala because angade lo wenze into dame pha ngaphambili ayoxoxa pha because umsebenzi wamagqwetha kuquestiona wena akwenze umdla wabo amagqwetha emanqineni. Why? After uvule icase wena vof ne siyiphanda icase senze ngohlobo nohlobo ndivulile icase ubani uxola as a suspect simbamba uxola sithi kuzoxoxa ngosuku oluthini funeka sithathe yonke la docket ngalahlobo lulilo siphinde silibuyisele apha kuwe wena ubone bana okay ingqina apha ngubani ingqina apha ngubani ingqina apha ngubani so that igqwetha lakho libe prepared ukuya enkundleni yamatyala. Hence bona xana babuza based on into ethethwe ngamanqina. Umtshutshisi akakwazi yena ukuya kumanqina akho bayochaza yonke lento bana kwenzeke ntoni na etc. So section 35 you Clear ipart ke nje wenza nzima umsebenzi amapolisa. That is why kwezinye countries ezincinci ezinganayo section 35 such as Zimbabwe they say that if eneneni abantu be commit a crime because abanayo imali basokola kwathina, how much more kuze countries bekusuppose musunza nje but people know pha ban. Yeah, another thing that I'm also not happy ngayo lokubana if ubulela abantu abayi7 ubulela umuntu oyi1 ugwetshwe i-life sentence lona agwetshwe 7 life sentences ngizohlala ixesha eli1 bona bayakhumbusha kuthiwe gwetshwe 7 eminye ne-firearm and this and that kuthiwa yonke le minyaka ihamba concurrently. I mean, come on. I think we're the only country up into gwetshwa i-life sentence after 16 17 years. Hey, sijiva naye sipata naye lo manje hambe sithi eJohn phuma life sentence mnyandazi because it is not a real life sentence. Umuntu uhlala only for 25 years maximum but abantu abaninzi bahlala between 18 19 ehleli pha etrongweni hoping and praying that ba reformile ba rehabilitatile etc. Something that is very difficult because most of abantu abacommit crimes are repeat offenders. Yo andifuna iphosa kule general yazi ikhona iplan into yoba ngabana amapolisa angafundiswa umthetho okanye niyayenza lonto because abantu bayathanda ukuthi icases ezinye ziyamoshwa ngamapolisa because of mhlambi evidence or ntoni iba ibhatyazile le nto buyithele noba izawugcwala esitratweni noba ayisuyiyo mhlambi sasive icase eyi1 eyabhatyaza ngamapolisa then thina in our minds ke ngisithi yo ayabhatyaza ngamapolisa azayibhatyaza la case and then bazawudlakazwa i-prosecution lansika yi-defense yabo. So ikhona iplan yoba ngabana hey amapolisa mawatrain like yabona sambuka social media for i-Americans so ifilm leyana but sike sibone phana abantu pha ku social media bafotana namapolisa babe challenge umthetho ba section what no my fourth amendment no. So kuthi khona into bangabana they are forced to understand the law so that bangazibhatyazi i-cases ezithile. Amapolisa ayatrainwa ayafundiswa one of the subjects phaya criminal law bafundiswa criminal procedure act and there are courses as well, you know, we spend millions of rands training even detectives funeka baphande njani and nento zoku collect evidence ne forensics and this and that etc. But you see kwi-crime scenes mhlawumbe sezinye indawo maybe overseas xana kwenzeke into apha ngabahlali abazawuthi please don't touch. But thina sifika phaya already abantu be all over la crime scene benyathele babamba bathini zonke zonto ezokuqala because we are not the first people to arrive.
sifike ke ngosikodene off sibe nokwazi ukucollecta i-cartridges nayiphina into ezawuthi incede ekusolveni le case. Yeah, but I tell you ukuthi amapolisa are perfect. We're not perfect. Yeah, there are cases apho we should have done better. And then sometimes statement taking, and that we are busy correcting. Amapolisa abavuli cases, avuli case athi ensure ukubana all the elements of crime zipha. Kwa docket elalivulayo libe docket eli proper elizakwazi ukubana li investigate. Sometimes umcuphi uye athathe istatement ngokutsha xa niqonda bana akho happy lesi statement esithathweyo apha, but ke it's a responsibility kuthi management ukutraina amapolisa. That is why we encourage amapolisa mawafunde. Yeah, so I remember kaloku sithathe abantu grade 12 abantu abaninzi I laughed once linomsini lipolisi, hey le ntwana iyageza lena general ithini ilibidlula phaya yathi hey molweni ma grade 12. Yeah, so remember for ixesha elide amapolisa awafundanga kwathi le nto bendiyitsho, yeah, but hey you'll be surprised indlela amapolisa afunde ngakhona. Yes. Yeah, you'll be very surprised. So but amapolisa encourage mawafunde, encourage bana ngoku sowugqityiwe uye kwi-course uphinde uqhubekeke. There's so many things that you have put in place. Ezi into ze-inspections zamadokethi, but laa nto iyasinida nathi sibe transformed. Yeah, sibe sikwazi ukuba neliso lokupleyisa abantu abazimiseleyo and abantu abazimiseleyo ukwenza le nto. You know, so wish bana singanamapolisa awuthathe umsebenzi wabo as their own business. Yeah, ayazi bana ukubana andinokusebenza apha anzotya. Yabona government employees ke. Yeah, man. You will never be happy. Amaxesha amaninzi but baninzi abantu basacrificeayo pha. Baninzi abantu basacrificeayo pha because baphangela long hours kungekho overtime kwathini, but we still have abantu abangazimiselanga emsebenzini. Ayithi loo nto lasilwe nabo. Yeah, zikhona ke mhlawumbi ezinye cases bana if umcuphi ebeyili yoqokelela eza statements eziyana noko icase ngekwazekile bana mayiplacewe on the roll. Ikhona zonto eso. Yabo bana umcuphi ekusuppose nokuguidiwe apha ngcommander wakhe, but umcommander khanga guide. You see, here's another thing. Abecuphi naba overloaded nabo kumsebenzi because maninzi amadokethi. The more kukhula crime bona funeka sifumane abantu abaninzi. Uyabona, and another thing that we're trying to correct now emapoliseni kukubana ukunika i-incentives kubantu bangabecuphi. Yabona kudala ndikhumbula ndandiphanga lapha eTinarha radio control ndinganxibi uniform ngelaa xesha, and xa ndigoduka hey amajita umcuphi ngokumtshalam. So it was like a promotion mangumcuphi. Yebo. Yeah, it was like a promotion. Engabantu banxiba amatayi, abantu abahle. Yabona ikhona influence man. I think I was more inspired by him. Ronnie Sonke. Zandisho kuye by the way. Yebo. We join amapolisa trainer sonke. Join amapolisa. I think wabuya and wangumcuphi. And driver his own car. Yabona like bona unxiba itayi, unxiba namazaza. Yeah, so abantu were inspired loo nto leyo. But ngoku kukho incentives, ngoku kukho allowances ngoku ezintroduciweyo so that umuntu afunde uba ngumcuphi, afunde uhlala phaa. Because ngoku some of the boys do not want to remain ebecuphini because kukho aba banxiba uniform. Baphangela 4 days, bawu for 4 days. Abecuphi bona uphangela the whole week and akaphangeli ashiye. Yebo, unedocket and aphinda abizwe ngumtshutshisi ngoku suppose off. Uyabona zonke zonto ezo, but ke zizinto that i-SAPS is dealing with, and I was very grateful ubana we took a decision ubana bazawukufumana allowance. I think as ixesha lihamba sawuputha more things, but at least with training like now I was very happy now.
I am basically very happy because baninzi abantu esibasa ePaarl nakwezinye colleges apho bazawutrainwa khona skills about umsebenzi, into ebalulekile kakhulu leyo ke, uyebo. So we're trying man ukunantsika but umthetho wona awukho secaleni lethu kakhulu. Lelo bendigqiba ithetha nangoku. I know sometimes I can be very controversial kule into because solo ndithetha kokokubana khawukhe review lo section 35 fanele banamalungelo kakhulu. Ucimana kutheni nje kungablockwa isignal signal bands. Hey, kuthiwa kaloku neemoto ezininzi zithunyelwa apha e-signal bands zisuka opdrag from i-signal bands. Kutheni singavele nje si-switch off i-signal bands? Ngabantu abatheni apha? Ba-selfish ababantu. And it is not a joke ndokubana because into enzekayo le kukho abantu apha athi ufuna le nto insurance, by the way, insurance policies. Ingxaki le insurance policies apha ngabantu abazalanayo ngabantu abazanayo apha ababulalanayo. Omnye umama last year, I think around October, we investigated that like case yakhe wagwetywa 25 years bulela umnyana wakhe hayi over 2 million. Ayisencinci naloo nto le. Khona la bana unyana wakhe bona kuthi sakwazi ukuthi unyana wami lo kodwa unyana ka ngithetha mina umntana wakhe, mama umntana wakhe. You see, that is why I issued instruction ukuze sikwazi ukuhlisa kancinci. One of the instruction was xana ngoku kukho i-killing sibiza only abantu ababini qha abazakwazi ukuclaim versus land bisenzeka before. Bekubulawa umuntu apha eNew Brighton, 2 days later istrato sonke up to a court kugcwele ngabantu baphethe bane policy yalo muntu buleweyo. Hayi abantu ngabantu mna ayingobantu bokufika abenza zanto. Ayingobantu bokufika ngabantu aba bethu aba balapha. So ke then I stopped land. Ndithi no fine uzaphinde uclaim but let us conclude investigation first. So sifuna abazawungcwaba. Okay. But nakhona ngoku sifuna sijonge abantu abakula family tree. Okay. Ngavile ukuthi gqendi nabani na. And yabona ngoku umna ukubana ndifuna ufaka umuntu okude kum ndinako ubhatana but i-beneficiary ndenze bani umuntu wala family laa mntu ndifuna umnceda kula family so that xana kwenzeke into phaa makube nguye umuntu ozayikhupha imali sisebenze phaa because abantu abaninzi I mean I've received many calls ukubana general imali yam zange ndiyifumane and kwatheni ndibuza ubana uyintoni wena uthi hayi bona lo mntana ngunyana kabani wesibari tonto ndithi hayi mamsaphanda. And abantu abaninzi ke kuyo yonke lento ukubulawa abantu nge-insurance ngabantu abangomama. Ayino mama. But ke bakho baninzi ke sisabasa i-court sezikhona i-courts esiqhubayo, you can even google especially wacala seTenarha and ayingobantu abantu abanganamali abangaphangela ngabantu abaphangelayo abanye like enye guy iphangela nsoyibiza le bank le, yeah, it was one of the leading banks up in South Africa. Lona awafika uJohn ezofaka iclaims qala insure pha kuyi wenza santo kwa insure pha kuyi ubani uthi insure uXolani in 3 months uXolani ubule uXolani wafumana double. Lo mfana nguye owenza le mbona hey usandofika lona seyihambe 100,000 ambi wathi okay following week uphinda uzofaka ubani naye 2 months gone uphinda uzoclaim xa uzofaka wesithathu le chap pha ebhankini aqomana hey man no man yathatha eza documents zalo uzofaka naye umfaka okwakhe 3 months later xa uzoclaima naye wacashina naye waclaima naye waclaim 100,000 but at least ibank picked up land sambamba naye. So ngabantu abangomama abantu abangosisi bi-syndicate but we have tried to break syndicate. Uyaybo kodwa senzeka nangoku loo nto leyo abantu bakuthi ngabantu balapha and le nto ininzi phi
eTinarha nalapha eBhayi ininzi into yalapha eBhayi lena abantu ababulala abantu bafaka abantu kwi-policies apha abantu bafaka ii-policies bafaka ii-policy so that benokwazi babulawa abantu and boma akho sizathu umuntu efika umuntu nje kwakhe makhulu avela abulawa. You see, so we've tried to stop those things. I think that is why sikwazile ukuhlisa ii-murders, especially the last financial year, you see by over 200 since we introduced that instruction, because other syndicates, but also abanye babo bayayazi into yokubana they've been to our offices, they are charged as investigations, and abanye sebechargiwe baza ecourt, abanye sebeyile ecourt, abanye bazaphinde baye ecourt. Thanks kakhulu General. Hey siyabulela into endivuyelayo isidima sopolisa sabuya. Ndayivuyela lo part isidima sabuya andifuni mhlawumbe uzaphinda usichaze noba samane sithetha nabantu because mseninomdla noba ngoku singena kwi-programs apha ethubeni uthi hamani uthumela ubani makaze kwi-podcast explain i-career opportunities, you know, explain intoba if ndilapha ndifuna ureport i-crime but ndoyika udutyulwa ndithini. I-public mayibe nendlela yokusebenzisana nenantsika because sikhula thina impimpi kuthiwa irongo. So ngoku ndoyika ureporter, ndoyika uba impimpi because noba umpimpi obusithiwa sawuxelekwa phaa ngaphakathi basawuxelekwa ngumntu phayana othi uripote ngubani ngubani. So I want that relationship for i-public isebenzisane ne-SAPS for ububhetha be-life zethu nabazali bethu ne-family members zethu. So we would love the relationship and we'd also love uba ipart yezo awards sikapturishe into yoba ngabana wenze ndoni le member, you know, incede ndoni ube yihero ezinye sizibona nje eTVini, you know, we see them kwi-films zase-America. It's the only way apho we see into zobupolisa because systems are not the same, but at least amapolisa ngamapolisa, you know. There are films the NYPD, you know, so that would want us and xa ubukela phayana uba proud ngamapolisa ngepolicing ba ukho kwapha kubo kube khona li-corrupt kube khona li-right uba okay it's human beings, but there will always be londo but bakhona bazawuma i-badge means into they honor that. So I'm excited ba usinike le opportunity ayisingoyogqibela lena nakanjani. I know so akho ngxaki because eyona nto mna as provincial commissioner and throughout my career kukuyazi and understand ukuba namapolisa will never do this alone. That is why whether ungaya previous stations in Pangelekus, we built a very strong solid relationship with the church. With Goben invite you, it was not by coincidence. It is because of a relationship esinayo. Not long ago, Benbizongo Bishop Kalabi. And it's doing very well. And he organized other churches, other church leaders. Because Nandi Day, if Funakasthandazel, while not Sitandas, and Maktandazel abantu abantu change mindset. Yabona lanto yakdala uzawuyazi nawe nalonto fof. Yabona kudala ezahlotmani zazi criminals. Zasazi ukubana kaloku no elosela because in robber phi ebelungwini etown. Hey ngxaki ngoku ngobani abahlala ba. But ingxaki ngoku i-crime violent akho kwi-suburbs. I-crime violent iphi iphakathi lokishi ezethu. One, because there are no cameras pa. Yiyo loo nto we signed an agreement with the city. But ayiphela ngapho. Umna as district commissioner no provincial commissioner ndenza i-relationship no-partnerships with i-business community. Apho banako sincedisa khona sikwazi ukusebenzisa cameras ezizabo while urhulumente umasipala engafaki cameras especially esilokishini
masisebenzisane so that benokwazi ucapture naphi na because bayayazi kaloku if usakwenza irobbery kwi-suburb nako nongafiki elokishini and zikhona i-cameras. And another thing, abantu abahlala kwi-suburbs aboyiki uya ecourt bathi ndikubonile ibingulo. But phaya township laa nto yakudala ubana impimpi ungathiwa impimpi and ke siyabafuna abantu abazi-informers siyabhatala hayi siyaziyo sibhatala imali eninzi kwi-informers and xa sijongile asikabulawela informer thina informers asikabulawela informer and i-criminals especially aba se-Senalpans ne-criminals general izinto ezifunayo kukubana kubekho lo msantsa between amapolisa nokuhlala. Xana kunjalo bayavuya kakhulu. Once kubingathi uyavaleka la gap abathandi ke ngoku because kaloku bayayazi into yokubana kuyasetyenziswana and i-success yokulwa ubundlobongela kukubana abantu basondele kwi-police stations apha. I've got station commanders zonke police stations kukho i-community policing forums now sistartile ke ngoku ukubana sibe nabantu kuthiwa zi-neighborhood watch or community patrollers and bazenza voluntarily lanto abantu bakuthi because we don't have i-budget emapoliseni and then sometimes city does help. MEC wethu naye beke wanceda naye wabhatala some of esibafaka esikolweni because ingxaki ikwapha esikolweni apho abantwana bethu bafunda khona apho bagezela utishala bakhona. You understand? So naxa kubhala funa benamapolisa kwazandawo naxana kukho imingcwabo funeka ndibe nayo ivan ezijikelezayo emingcwabeni. Xana izinkonzo xana kukho ingqungquthela abefundiso bishop they knew my number so bazawutsho bathi sicela i-policing lapha funeka sibe phaa because these boys were even robbing the churches but sazibamba kodwa izintwana zazirobha i-churches. Xa siyivala ndifuna uyiphosela but ayihlekisi ke into embi but into eyenzekayo. Oobhuti ke abahambayo oobhuti batshatileyo bahambe mani baye efrikini oobhuti bonwabe and then babhukishe ezihotele oobhuti bathatha oosisi oosisi bayibona into yoba lo is got so much to lose athi sub 5,000 kanye undireyipile. Ithini into aninayo indlela yoyibona ba usisi uyaxoka kanye utheni because kuthiwa hayi bayayenza oosisi bangabana 5,000 awundireyipanga qha ke inenza yitsho ndizathi undireyipile mna and wena unefamily ngoku kwi-public ndiza kufaka ku-social media. Okay, yeyona question endiyifuna kakhulu phaa. Abakwazi ubanjwa xa beproviwe into yoba bayaxoka? Bayakwazi ubanjwa. Okay. Baninzi abantu esibabambayo. You know, kwenye case ngudoctor lo. Doctor. Let me attach a race man, but I don't want to, but ngugqirha lona ngugqirha lo. Lo gqirha wabiza amapolisa bana kurojiwe phaa kwindlu no akurojwanga kuqhekeziwe kwabiwa house to let. Okay, it's fine amapolisa afika phaa. Njengobana kuvulwa icase ngapha kwazofotwa kuthathwa i-fingerprints and this and that. One cop wasondela phaa ngase-swimming pool. Man xesithi covered i-swimming pool. Man xesithi avula athi zonke ezanto kuthiwa zibiwe ziphaa e-swimming pool. So sambambela iphetshana. Nabo ke bayabanjwa ke nabo. Zininzi cases esiye sisolve esiye sibaprove and sometimes and nento bambe bebhalelene uyabona kwathini zonke ezo no ziye zilungiseke zonke ezo but ithi lonto ke uthina ke nathi madoda akufuneka senze nje yebo because it's a risk. Bafuna bavisualize ababhuti batshatileyo bakumnandi mawangayinoya phaa makangayinoya okanye makayinkosikazi yakhe endlini yakhe makayinkosikazi yakhe kaniyekeni ube ndisiya kosisi hlala endlini mangabe siya phaa because kaloku xana iba yingxaki or kwi-taverns ininzi kakhulu nto leyo but at least now noko akusaliwa man yabona kudala yazi kudala kwakulula ukulwa i-crime kudala ndisebenzile kumalandkloof once ubambe abantu for ukunxila
over the weekend, like Friday, Sure. Saturday, the whole weekend. Kuba right. Sure. Yeah, but ngoku asababamba abantu for drunkenness because abantu basuwisha state ngalonto. Yo. Yeah. That is why look ne democracy is fine but abantu banamalungelo and ibangela ubana kwavele kube lula nje ukwenza nantoni na. That is why abantu umuntu uyakwazi adlula angaya naseveneni umuntu angayiveneni enxilile umuntu ngala xesha when we were very young emapoliseni wasoza yenze lanto besibabamba kakhulu. Also insango yangavumelekanga but insango vumelekile. And the fact of the matter is, it's a gateway to other drugs. Yeah, but it's a discussion for another day. Thanks kakhulu General. Yo, ndiyavuya and ndiyavuya into yoba isisiqalo le relationship. So we'll find other things. Awuphinda sidiscuss into yoba kungenzeka kanjani basincedise. Nathi as a podcast would love ukuncedisa for the society yethu. If sinayo indlela yoba sikhule sayishuta ezabonwa ngabantu to educate the society on umthetho nandoni, we are available for long. No, it's fine. Siyafuna kakhulu. So thank you so much. And we'll invite you kwi Excellence Awards. All right, thank you. No, univile ndithetha? Yeah. Univile ndithetha izolo? Inkonzweni. Yeah, nduvile. Yeah, no, I know. So nezikolo we go to, yes, we go to school, senze lona. So nam ba ikhona into enokwazi uyenza as a contributor to society ndingavuya kakhulu. Okay. Nabulela. Thanks to everyone obukeleyo and thank you bangakhange niskiphe ads. If ulibele to subscribe, please do so and like. It's a wrap. Thank you so much.